Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ini dengan channel Gianto Jum ini teman-teman. Ini mau kerokan ini. Kerokan depan, lehernya gatel banget. Kerokan leher sama dada ini. Gara-gara BS ini paling ya. Ada apa sih nih? Lali. Kamu kok kurma apa sih? Nutrisari kan. Hmm? Nutrisari. Nutrisari ini lur. Campur es aduh. Hah. Udah makan nutrisari. Pusat. Ya enggak lah, kesel juga. Kayak rokok suri. Pedes lho, ngerokok watuk ini. Isuan. Juran tak lah iso eneng to. Aduh. Siapa sih? Jadi irong. Udah roh. Suaranya. Tambah pasangan juga. Lagi apa loh. Apa? Emang bisik-bisik. Apa bibir orang ibu? Angka apa berarti? Enggak lah. Jalan kawan itu lengkap orang ibu tadi ya. Ora jelas mau pelanting di ora enek. Ora kayak bahaya lah. Kata lelur. Lah watuk alon terus piye to watuk? Enak di watuk ya jeneng watuk gatel.
Motor sebodol kan. Hmm? Itu bawa motor apa? Pandang mari gitu gulu-gulu gitu. Wes lur. Terima kasih buat teman-teman yang udah nonton video ini. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.